Khrista zanc khou meic mathiuna ta thuanc riu e, gayna bung gay khang e twna lwm gay e. Kumna sei hei ni Ravguangc tuang lat hei mata khatna sini aniu kathay cham khang sw khou. Sei hei kathay nimei twmei thu, hei India na thangc ruina request swmei message khat nai the, hei kiu thu, Pastor le, Bible studies hei kage nai hak the twna sa bammei ta kum e. Kumna aniu ni takei ni e. Nuh e tei thu, nang rui, nangniw tuang church khou Bible kathay bammei tuang thiak tei, thiak khou, neih khatna sini, raclou e tha, dinclou e tha gay puni ni twna saloumei thei layna sei hei, Bible studies aniu rui sw bammei tuang thiak si ramh mak sini kathiak ta, heikumna sw khou ni twna ning tuang the. Kalam kiu thu, aniu tuang setting hei bai the, YouTube khou ta aniu tuang khou hei thu, aniu rui sw ra bammei tuang thiak hei thu sw pa ngam khe. Mbu layna arana de sei hei participate sw nimei. Aniu Bible study sw khou thu maansei gay nganvna guang a, Bible hei kaza kaza hei, ntumei rui, gaymei rui, lau rui, nthiammei ruina khat khat swna pa pat pa pat nang keng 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 a, kadawna kathuk tei kumna kaganv guna kadaw tuang e. Heikumna mei ta thu aniu sw ngam mak khe. Heikumna commentary kumna puni the tiki thu kathiak tana kha, heikumna nzinlouna, khatni para aniu gayna lou nuh puni ni twna ning tuang the. Bible tuang bam thu tiilou mak ning e. Tiki ai ruina ta kamei ganv khou aniu Ravguangc kamei tuang lun khou tei rui zauc dat khou ni twna, reymei, Korinthmei kadum 14, kariang 1 khou ruina 22 ta zauc khang sw khou twna ning the. Mi hei verse by verse zauc kei khang sw puni tiki thu, samlap ma kaganv hei mem zaeng khou ruina heikumna kei khang ni sw puni. Aniu hei minna taguri thu, aniu hei hapta kanei kathumh si gu puni de. Tiki thu nuh kam, kage naimei khou twna kha zauc gu khang twna kumna ning the. Heikumna latpy hei thu kumna Bible khou kumna sei tuang khou hyloumei tarap di the. Bible studies twlou khou, heikumna Bumaengh kaipat lam khou mbuna dincloumei twmei tuang latpy bang khou aniu zauc cham khang swlou khou twna ning the. Ravguangc ruina lamluiloumei sw kadiu. Heikumna aniu rui thay khou twmei thu Bible study swmei ganv khou hei hyloumei mali twna kha palou rama laa khang swmei tu aniu khang katuakmei kaguak kasuakmei ni peyna kha ariu puni. Heikumna Bible study swmei ganv khou aniu hei reference kabam baih baih khou tabui kum hylou bo, systematically kumna aniu rayna pana zaekmei tei peyna kha thuk e. Kadai swna kaniw tuang history, church history, tabui ganv khou hylou to, thow rui hylou to, thow khang hylou to, tabui sw twna hylou to, mi tuang hymei ganv khou tei tabui thiak chapriak ta bam bo, tabui latsa sa gay bo twmei tuang kaguay hei thayna, minna aniu kathaymei ganv khou kage nai the. Hei kiu thu samlam masalou ni e. Korinthmei tuang hei thu chithi the, Paul ruina hylou tuang the. Paul ruina chithi hymei ganv khou hei, heikumna kamei ruina hy nina asei a, mi nunc khang ai chithi hylou ni kua twna kamei rui ning patna hy tuang nuh mak e. Tiki thu meic nunc ruina kadai swna Korinthmei ruina lat than, than gutmei tuang lat kaguay ta kamei ruina san than patloumei, ran thanloumei, dinc than patlou damei tuang chithi pang e twmei tei thu aniu lungning khou lou bam khou. Heikumna aniu ruina kage naimei twmei hei sa da rena, Bible pamei ganv khou literally twmei tu hyloumei mali twna kha pana sw de thu kaguak puni. Khou hei peyna kha wisdom, knowledge, reasoning, mi kaguay hei Bumaengh tuang kaipat rana the. Mi kaguay hei ni kazakna piu lana aniu kathay gu khang kage nai e twmei ta salou ni e. Tau hei wisdom, knowledge twmei hei thu aramei la khou ruina lairik, laisu twna khwan the. Heikumna lairik hei thu aniu pana kathay ti khou thay ni de. Ravguangc Bumaengh ruina panimei chwn, kathayna behap tauhmei tuang ngamv hei aniu khang tiilou puni, mi hei ni kaipat the. Wisdom hei thu karam twna kathay twna pam e, Ravguangc khou Ravguangc rammei tuang kaipat the. Tithaylou ramei, behap tauh rammei tuang kaipat the wisdom hei thu. Heikumna aniu rui thay e, pupouc nunc ruina lairik thu thay mak khe, kaniw khou laisu thu nai e, wisdom hei nai twna charyn charynmei tuang taanv zaat khang talou duna kaniw swlou kamei ta aniu thay the. Heikumna Bible pauhmei ganv khou ramh guay hei kage nai the. Tau hei Bumaengh kaipat, knowledge, latrik, kathay kariangmei, heikumhmei tei wisdom, Ravguangc khou rui guangmei tuang, thay nuhmei tuang pumtan, reasoning, experience, hei kaguay hei gu lana aniu ruai khang kage nai e twmei ta kumna hu khou salou ni the. Mi tuang chithi khou kadai swna kadum ruhna padeih akhat khou tei heikumhmei lou the. Nzianmei hei nangniw khou nai khang karam o. Kumna bumaengh kaipat khang kunna, ravmun dinhmei khang kahaw o. Hei ci. Mi hei aniu ruina hyloumei mali ta laalou rui thu, background thay mak, tabui sw tani hy bam cho twmei ta thay mak rui thu, tabui tuang lat than than tani hy tin cho twmei thay mak rui thu kagu kasu pan the. Twmei thu bumaengh tuang kaipat tei kahaw kasian o, mbu layna ravmun dinhmei tuang kaipat hei nangniw kahaw kasian o twna hyloumei hei thu, meic guayna ruina hei tuang kaipat hei nai khang karam puni the. English khou ruina desire the gift of the Spirit, especially prophecy tw rap khou tu, hei tana rap sw rap khou tu mansei hei lou khang sw rap tu tu suai pan the. Ki Paul ruina hei hei tabui sw tana hy, heikumna hy cho, tabui de thu. Heikum the tau hei, tabui sw tana hei hu khou khan ta khou, tabui sw tana tabui tuang lat than cho, than gutmei kakhou. Korinthmei tuang church khou hei, bumaengh tuang kaipat lam khou kakuak kasuak, katuak nga ram, gianman ta mak nga, dap zay zay bang e tina, san thalou o tw tuang the. Kadai swna, ravmun dinhmei tuang le, ta lat kaza kaza samei, kadat datmei lat samei twmei thu, anunc tang samei hei, sap sap bam twmei thu, mi tei dinc thalou o tw tina, kaganv gu ruina, kamei ruina hei chithi hei than pat ta tuang the. Hei ki thu tukumh bo, Paul ruina, bumaengh tuang kaipat tei nangniw kahaw kasian o, nai khang karam o twmei bo ki thu, nang khou maekmei tuang kaipat tei nai khang sw o tw tuang ram mak e. Nang khou maekmei kaipat tei, kahawna nai o, nai khang sw o tw mak e. Kaipat guayna ta nai khang sw o tw ni sa mak e. Tiki kamei rui samei thu, tau hei, nang khou naimei tuang kaipat tei tabui cho twmei phu pat ro, phuna kahaw o, kasian o, khatni piu o, tw tuang the. Heikumna nang ruina kahaw kasianna piu nimei hu khou, nzianmei nai rey o tw the. Nzianmei mak e ta thu, nang thay ni tuang mak e, piu ni tuang ram mak e. Kalam ki thu, Ravguangc tuang bumaengh kaipat thu, nang khang akhang ram mak e. Meic nunc khang dei, phuamling dai thau khang, gay thau khang, zayloumei, tidai thauloumei khang the. Meic nunc khang na kha gaeng e. Heikum twna, nzianmei twmei hei mak e ti thu, akhou tabui kaipat Ravguangc rui tiilou bo twmei ta ni, thay ni tuang mak khe, kahaw tuang mak khe, kasian tuang mak e, piu ni tuang mak e. Kummei zaeng khou rui Paul rui salou e. Reyliangmei khang nangniw, meic guayna hei, nzianmei hei nai o. Nzianmei nai kan ni thei, kaipat twmei thu nang khou tiiloumei tei, tabui cho twmei tei, nang phu pat ni puni. Khatni phu pat lana piu ni puni the. Kumna meic nunc khang gaeng nuhmei tuang taanv hei nang taanc pat ngam puni tw tuang the. Heikumna tabui sw twna, heipu ruina lat than hei sa guang taw tw e tuang tau hei. Aniu background ta zauc khou, Korinthmei hei Christian na daw daw na kha, alauna swna pat the. Tabui rui tabui cho gian ta than mak e. Kaniw ruina Rav ta thay makmei ravmaengc ta kalummei ganv khou kalummei hei, thiak hei thu, ta hei, lat kazat kazat, kadat datmei lat hei sana, ecstasy, kathan lana, kadun lana, zip kei lana, kau lana, kasum lana, lat hei kadat datmei lat sa samei tuang ram kalum tei kaniw thiak riak bam khwan e. Mei kumna Christianmei nguat pat dara tu khou tu mei tuang thiak riak tei ni phungc guang dat the. Phungc guang dana Ravguangc khou ruina guangmei tuang kaipat cham tu lat kadat datna samei tuang kaipat ni nai mui de. Tiki thun tau hei paruan paro Ravguangc khou rui guang tu ri, thiam khou rui guang tu ni thay ram khe, kariu ruina sin bammei za the. Heikum twna san thalou o tw tuang the. Hei kiu thu tabui kum bo tiki, tau hei bumaengh tuang kaipat Bible khou hyloumei theilayna, record swloumei theilayna chakiu nai e. Hei chakiu guayna khou Christian, Korinthmei nunc ruina kahaw kasianmei hei lat kadat datna samei tuang kaipat tei kahaw the. Kalam kiu thu kaniw rui ningmei tu mi hei ngam nai diang the tw the. Kalam kiu thu mi hei nai kameipu, nai kameipu thu Ravguangc ruina piu chakna piu bam the, Ravguangc bam the twmei tuang hei ning the. Mbu layna Sa kumna kadat datmei lat hei sa, kadat datmei thiak khou sw bam timei thu, kadat dat ra timei thu, kahaw kasiamei mbu the ci. Kum rap timei thu, nchumhmei ni, kiu rap makmei ni, maekmei nunc rui si nai khang karam, kaniw ning ning ni si kathiak swna sw bam tuang di the. Heikumna, tau hei heikumhmei tuang hei thu, kumhmei lat sa sana, kumhmei tuang kadat datmei lat sa sa bammei thu, meic nunc khang gaeng dam khe, karana khang gaeng e twna, khou mathang mathang kai ta thay puni. Heikum bam tina, Paul rui na, kadai swna, bumaengh pat pat hei zu nai e ki, mi tuang bam khou, sei tuang bam, lat bam khou na thu, tau hei ravmun dinhmei le, tau hei lat kadat dat samei tuang kaipat nei na khat kidawna, mi khou hei ravmun dinhmei rui na, dai diang dai, gay diang dai twna dinclou tuang the. Nangniw rui na, tau hei kadat datmei lat sa hei, sa ni, nai ni, na khat sw bammei hei, nangniw thay lam mak nga the. Ravmun dinhmei rui na gaeng diang e, gay diang e, kalam kiu thu mi tw rui na phuamling khang, timbulou, nang khang gaeng puni, tidai thaylou e, kadat datmei lat sa samei thu hei ta rap mak khe twna, kamei hei heikumna sa tuang the. Kaneimei khou tu kum salou the, kariang. Kadat datmei lat rui sa bammei tei thu, Ravguangc khou sa bam tu de, maansei nunc khou hamh e, kalam thu kamei rui sa bammei tei, meic rui kabah thay mak ge. Kamei mei thay makmei, kamei meic thay makmei tuang tei bumaengh paan rui sa bam tu de. Ci, kadat datmei lat hei thu, meic nunc rui na bahap tow mak ge tw tuang the. Ravguangc na rui na bahap tow e, Ravguangc khang na kha salou bam tuang de tw tuang the. Mi khou hei kabah kanei pat puni. Kalou sa the, Ravguangc khou rui na guang changmei tuang kaipat ni the. Cham tu kadat datmei lat sa, unknown tongue samei hei ne. Tiki thu, gaymei Korinth khou sw bam gaymei thu, nthiammei tuang bumaengh rui na tawlou twna rey khou, kaniw Christian sw makmei hu khou sw bammei tuang thiak tei sw bam tuang the. Rav khang na de twmei thu, nchumhmei bumaengh kum tu kaipat Ravguangc khou rui na guangmei e ta thu, Ravguangc le kanei kak khou na kha alam puni. Ravguangc le kanei na kha, nkunmei damcloumei ganv khou, devotion loumei ganv khou, Ravguangc ta kachumei ganv khou na kha kachu puni. Mi tei Ravguangc thu bahap tow puni the. Ki phuamling khou thu, khat sini sa pan tuang e, sinsw tuang e, kalam khou tu phuamling rui thay lak ni tina. Tiki, hei ta thei kum tina Ravguangc khang na de, gaeng nimei. Ravguangc na de chu nimei twmei ta. Kaneimei tuang explanation rui na nchumh diangmei rui na kum bo tiki. Tau hei, nangniw rui na rey khou, Ravguangc Jisu Khrista ta lwm makmei hu khou, ravmaengc ta kalumna, bammei rav nunc ta na de bahap tow nimei tw tuang the. Mi nunc tuang rav ta na de the, nang rui na suai bammei, sa bammei, kadat datmei lat hei, mi nunc ravmaengc nunc khang sa bam tuang de tw tuang the. Meic nunc khang gaengmei, phuamling khang gaengmei, khat si mak ge twna, heikumna salou tuang the, kariang kanei ta. Kariang kathumh khou tiki, ravmun dinhmei tei thu, tidai thau khang, katiulou khang, khatni swmlou khang, meic nunc khou sa bam tuang e, ce. Hei rui na purpose, ravmun dinhmei tuang purpose hei tabui cho. Maansei tei katiu thauloumei, swmloumei, tidai thauloumei. Hei tuang gaymei ta de, khou mpinmei tuang lat, lungning sw katuakloumei tuang, heikum tei lungpumloumei tuang lat hei sa ning tuang ramei tw the. Aniu rui na gay ding thu ravmun dinhmei tu tu, thuan patnimei, how nimei, dinc kasuakloumei tan kha, kakhat ne. Ravmun dinhmei tuang purpose hei ta ni khung e, hei ta ni the, tiki hei ta na ram mak ge. Maansei guang khat ta, phuamling khat tei, tidai thauloumei, swmloumei, tineihlouloumei, kapuangloumei, zay thauloumei, Ravguangc lat ta tigancloumei, hei kaguay hei ravmun dinhmei tuang thau the, tw tuang the. Tiki thu kadat datmei lat sa samei rui na thu, aniu hei tuang tei guang tang mak khe, bahap tow mak khe maansei rui tw tuang the. Heikumna, mbu layna, ravmun dinhmei twmei hei, zauc khou, pastor nunc kummei thei, dinhpouc dinhpey nunc rui na samei tabui tabui kaguay tei ravmun dinhmei twna sa twna kai mak khe. Heikumna, ntau hei, bumaengh tuang kaipat hei kazauh kazauh nai e. Heikumna khou hei category kanei nai e. Latsa khatni latlu hei tuang kaipat category khat the. Latsa makmei tuang category khat nai e. Ke latsa samei hei ravmun dinhmei ni, sa swanna bam gaymei nunc, dinc ngammei, pary rou ngammei, kummei tei katiuloumei latsa sa ngammei, kapuangloumei latsa samei, muang sa ra lat swna sa patmei tei category khat the. Ke lat tu sa mak tiki Ravguangc tuang bumaengc tuang kaipat twmei thu rey reyna kha nuiloumei kummei, kummei thei, lat ni sa mak ram khat si sw si nang dungc ra tu maansei guay hei lung thaumei kummei, nang lun how ra khou ru thau ramei kummei, nkhaloumei tuang taanv kummei kaipat, riuloumei tuang taanv kummei, simrui swloumei tuang taanv tuang kaipat kummei na gay the. Tiki thu tei ravmun dinhmei twmei thu muang sa lat khatni lu lat khou ruina sa patmei tuang ra khat the, kaipat rey twmei tei kumna kalun salou ni e. Padeih khou ta thay makmei lat sa bammei tei thu karana kata kasiamh bam tuang e. Tiki ravmun dinhmei tei rui phuamling ta tidai thau khang e. Se karana khang, gaeng khang e, karana kata kasiamh thau tuang e twmei kabauh ki thu, ai ni mi tuang ngamv kummei tu mi tuang kaipat, kata datmei lat sa anunc tuang hei sa ngammei pui e, sa ngammei pu e twna phuamling guayna khou lian bam tuang the twmei thu, ai ni ngamv phungmei pui the, ai ni kauhliangmei kaipat ki phungmei pui the, pu the twna lian tuang dei kakhangna kalian tina, heikum ta kabamv karana phuamling khou tu kasiamh tina, karana kha gaeng tuang dei tu tuang the. Tiki ravmun dinhmei, Ravguangc lat tuang, lat dinhmei, raloumei, saloumei, katiuloumei lat hei zu guay e thu phuamling ta tidai thau khang e ti tuang the. Heikumna nangniw meic guayna thay makmei lat samei ta ai kahaw e, tiki nangniw ravmun dinhmei ta kahaw ranv e. Phuamling kapwm khang, gaeng nuh khang lat kabah dincloumei mak ge thei, thay makmei lat samei khang suang thu ravmun dinhmei rui nthuk e. Se kumna kaluaina kamei hei mathangc mathangc hei hei tuang topic khou na de, ravmun dinhmei ruina gaeng e gay ding e ti tuang de. Tiki thu kamei hei tau sa bammei thu lat kadat datna samei tuang kaipat hei ni tiilou makmei tuang ramh ge kamei mak ge tw mak ge. Nai e tiki thu mi ta khang suang si gay ding de ti tuang the. Heikumna charuk khou ta zauc kai dal khou katumc mamei na, hei zaeng rui chana thiu ai nangniw khou guangna ramh khat ndauhloumei, tithayloumei, ravmun dincloumei khatni nchamloumei tuang maengna thay makmei latna sa nganvna tat dat kan ni thei, ai guangmei tei nangniw khang tabui gaengmei naina cho? Hei the. Ai ra aniu tuang, nangniw tuang ravkai khou guangna English khou ruina ram kiu thu dinc sana dinclou, rang ni san ralouna tat rabui gaengmei naina English bap tau makmei sin di ke. Heikumhmei tuang the kamei rui sa bammei tei. Heikumna chanei khou tei kabumaengc maengcmei alim nrana tei sini kakhwan kaikei kukuna daw ti mak ki thei, akumhna alim muan e, hamhmei thei nra daw e twmei thay nina cho? Bianggun muanmei tei kaluan chana muan ti mak ki thei, thow rui rih adaw khang chamdanv thay nina cho? Twna hylou dat san se. Tidaw bam tuang e. Aniu ruina kum nuh khang tei, thay nuh khang tei twmei thu ravmun dinhmei ruina gay ding e, pumtan nai ding e, kadat datmei lat sa samei suang twna kamei hei kumna example aniu kum nuh khang ta sa dam tuang e. Samei tuang tau hei instruments baih baihmei alim tham khe, piano, guitar, tabui nkhwang tham khe. Mi nunc na sini ki hei swn chumh lana daw chumh ma, mei nunc ruina mi hei thu nra khwan the, mi tu piano the, mi tu nkhwang the twmei thay than the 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 nga. Ama chulou tu khou ruina kum khang de ki, heikumna ki hei karai zin latlouna, guitar hei daw e tu piano khwan kum pat zin zo, ki piano hei ki flat sw bammei tu instrument baihmei ra kumna pat zin pat zang. Katuak katik nungaimei tuang, kinggaymei tuang ni khat si nai la khe twmei tuang e. Hei tei ram kadat datmei lat sa samei kumhmei tuang the tw tei. Tiki tu nchumhna mi nunc hei ki hei kai kai kukuna ki nchumhna sw pwkhou maansei ruina thay gay e, kum gay e, sw gay e. Mi tei ravmun ditmei tuang le khatna re tw tuang e. Bu layna trumpet ta sa e. Trumpet hei rey khou thu, trumpet khwan hei bai baina kakhwan nai e. Hei kiu thu, rih ta khang maansei kabaimei tuang khwan khat nai puni. Hei kum ta taanv taanv khang kabaimei. Kummei ta maansei nunc guay ta nsian thaumei tuang. Kaina Ravguangc rui na kahym daina kai khou trumpet muan puni tu e. Kazauh kazauh nai de. Mi tei rih daw khou kabai nimei tuang khwan tei le hei kariu karau na taanv taanv khang kaimei tuang khwan kariu karau tabui ni tabui ta maansei gian ta dan tuang khwan. Tabui tuang khwan chuna sei tuang a tho tw puni the. Hei ta kumna kadat dat unknown tongue sa bammei kadat datmei lat sa hei ta tu maansei hei kaguak kasuak puni the. Ravguangc tuang bumaengh rui thu phuamling khou kaguak kasuakmei tuang amaan ti amaan khang rap mak kaguak kasuakmei haplou dan tuang mak khe twmei tei hei kumna, kamei rui na kumna kumna salou dat tuang the. Chakiu khou tei hei ta kumna kadat datpui lat sa bammei tei ni kabah thei nuhmei tuang hamhmei thei, mi kumhmei lat sa bam tu e twmei akumhna thay nina cho? Nang lat tei mpuan khou na sam amaan taanv kani tuang de. Che hei ta han dam sini thay the. Ruh khou zauc khou. Mi mbaanv khou hei lat baih baihmei mpeyna nai e. Kumna meic guay tei kabah maekmei lat khat na sini maek e. Ruhna khat. Meic ganv khat rui sa bammei lat tei ai kabah thay mak ge thei, kamei tei akhang mei lat thay makmei kasang kasiumei di the. Kamei rui ni ata hei tei kumna ning puni. Ruhna kanei. Nangniw Bumaengh kaipat laa nina bammei theilayna, phuamling ta tidai thau nimei tuang kaipat tei mbu thau khang karam nina e. Twmei thu, ravmun ditmei tuang kaipat tei aniu nang khou nai bui tei piuzihmei tuang, laazihmei tuang sw rio, mi tei ngamv nai diang de. Tau hei unknown tongue kadat datmei lat tan kha, kahaw kasianmei tuang sw rio tw tuang the. Tau hei sa dat ni e, ravmun ditmei tuang kaipat hei ni meic guayna nai ra ni the, nai o, nai tuang sw o twmei tuang ram mak ge. Nang khou hei ravmun ditmei tuang kaipat nai e thei, kahaw kasianna piu aumei nunc khang gaeng e, phuamling khang gaeng e tw tuang de. Tau hei sw bammei tuang Korean khou thu, kaniw khou hei ravmun ditmei tuang kaipat nai bam gaymei nunc hei laa ni mak, piu ni mak, sinsw ni mak ge, mei thu maansei rui ni gay ning the, tei ning the, salam ge, kummei thu kage mak ge, piu ni mak ge twna bam gay tina the ni si. Hei phaan thei, kadat datmei lat sa tan kha kahaw kasian mak ge tina rui na. Heikum twna Paul rui na mathang mathang khou sa handat sa handatna heikum nchamlou bam tuang the. Ruhna kathumh ta zauc da khou, hei zaeng rui meic thay makmei lat samei kamei tei mi kabah tei dinc ngam khang ni huayney nina e. Ci, nang khou hei lang kiu, Ravguangc tuang Bumaengh rui na kadat datmei lat sa, unknown tongue tuang ngamv hei tiilou e thei, han pat dat khang ni sw ni de. Twmei tu maansei phuamling rui na behave tuang nuh khang heikum guay tuang puan khou lat sa bammei la khat ni de twna sa ni cho. Mbu layna mi tuang hanmei hei maansei baihmei rui na hanlou ta nuhmei, heikum guay ta dinc pei dinc pou, hei tuang unknown tongue tuang ngamv naimei puipu rui ni, nganv rui ni, karau rau na han dat nuh e. Kummei zaeng rui hei han dat nuh khang tei nangniw huayney o nai khang tei tw tuang the. Heikumna, ntau hei hatmei ni mak, han thay mak, kabah thay mak tw di thu, nsa de, samlap ma sa pui tei mei ta thu, Ravguangc twmei thu nthiammei tuang, Ravguangc na rui na chuna behave tuang khang de, baihmei thu behave tuang dan tuang khe tw tuang the. Khatni Ravguangc kalingmei ta ni tipian ni tuang ram ge tw tuang the. Heikumna ruhna panguh ta zauc da khou, kummei thei, ai tabui kumna sw nina cho? Ai abumaengh rui huayney puni, kumna alungning ni kazauhna huayney puni. Abumaengh rui ai lu swan puni, kumna alungning ni kazauhna swan puni. Ntau hei, hei tuang bam hei ai kakhat dike alau ganv khou, Christmas ganv khou, zan ganv tulouna apammei nunc le chakin gayna phey ban lana, lu zaeng hei swan the. Hei kua khou prum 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 as nunga hak tuang, kaguan ta kau ranna kauna lu hei swan ngam tei ke kabo ta ta khat si thay mak khe. Kabah khat si thay mak khe, kaguan ta na kha kauna chak king khang sw bam tuang. Mei ta thu Ravguangc rui pilou pun dai, pian mak khe. Ai ganv sw ganv thak kaina, ganv thak kai da khou rui lu ta kabah thay khou rui, ot, sei tuang lu hei kua hak ning ning charyn tuang de twna thay da tuang de. Ke hei ta kumna aniu hei sa bammei na, kalum bammei na, aniu bap tu mak ge tu thu, aniu pumc, aniu du khou rui na Ravguangc ta thuan ngam mak ge, kalum ngam mak ge, swanna thuan ngam mak ge tw tuang the. Kabah thay ni de. Tau hei kadat datmei lat sa sa lana Ravguangc ta thuan bammei thei, khatni swan bammei thei, bap tu mak khe. Ai ni bap tu mak khe. Kumna tu gaeng mak ge. Ravguangc rui kamei ta aniu pumc, aniu du, aniu lung kaguayna gu lana Ravguangc ta thuan o, khatni thuanmei lu swan o tw tuang e. Mi ta guang tang ngam mak ge tw tuang the. Kadat datmei tuang thiak, kadat datmei tuang lat khou rui na sa swan bammei thei. 16, nangniw rui thay makmei lat rui Ravguangc ta thuanc ku bam khou, nang rui sa bammei lat kabah thay tei thay makmei kamei tei rui akumhna Amen twna, nang thuanc kumei suai khou tei salou nina cho? Nang rui thu thuanc ku chui sina thuanc ku bam nuh e tiki hei tei meic baihmei khang thu raeng mak ge. Meic ganv khat rui na ramei tuang church khou guang a, kaniw tuang sakhi gay kamei, pumtan nai kamei hei karapmei lat khou rui na sa ra, behap tu mak rap de thu, aniu hei kaniw rui mikdui gayna sakhi hei ranv hang sa bammei ke, aniu kumna Amen twmei ta kumna kazualou ni cho, kumna kumlou ni cho tuang the. Maansei tu ganv khat tuang sakhi ta chulouna, as kumna ni akhang lat taw ni, akhang ni kabi nang tuang sakhi khou rui, nang tuang lat pang khou rui, as akhang bumei tuang lat taw e tw tuang de. Mi ta kaniw tuang lat tei sa bammei lat hei behap tu khou rui ni de. Behap tu mak nganv taw hei Urdumei lat kummei ta Hindimei lat rui aniu Ravkai khou guang sa bam khou kapchak sip sip man neihlouna thuanc tabui tabui sw bam sini kaniw tuang sakhi ta gaymei tuang khatni aniu Amen twmei ta kazualou ngam mak ge tw tuang the. 18, ai Ravguangc ta thuanc ku e, kalam thu nangniw suang ai, nangniw suang sini ai thay makmei lat sa gay de. Tiki phuamling kariumei khou thu thay makmei lat rui latkaeng ching ching sa bammei suang, latkaeng panguhna sini thaymei lat sana nchamlou kani de. Hei hei tabui sw twna Paul rui hi cho, ai nangniw khang suang sa gay de tw bammei hei twmei tu ganv sa rui na chithi hymei ganv khou kummei ta kakhan de tei. Hei ni Paul hei ravmun dinhmei ta rana pung khang a, hei tau, anunc tang ta lou kei bammei thu kakhou anunc tang tuang kaipat mak twna thu, kakhou thu ravmun dinhmei tuang kaipat thu nai the. Hei ta kamei rui na sa kauna sa thuan man tuang the, kalam khou thu kakhou hei tuang mak twna si twna ning a, Ravguangc gaymei ta ni kamei thay the. Heikum twna, hei, sa kamei kumna apostles nunc thu Ravguangc tuang kaipat chakiu tei kha kha khou meic guayna khou nai ngam de. Paul khou ni nai the, kamei sa tei akhou ni nai de, ai sa gay de nangniw suang tu e. Ki thu Bible khou New Testament khou kabam khat khou sini mak ge. Paul rui na anunc tang salou kamei khatni maansei rui na sakhi swna Paul hei nung ta hei bam khou ta kumna sa e twmei tuang ni mak ge, khat si mak ge. Ki thu kamei nangniw suang sa gay de tu e. Hei ki thu Ravguangc le kanei na kha alam ma devotion swmei ganv khou na kha kamei kachu bam twna khang e, sa bam twna khang e. Phuamling khou tu khat si sa mak ge, kamei sa e. Phuamling khou anunc tang sa bam suang tu, ntau hei ravmun dinhmei tuang lat kha kanei ni si salou kamei tu rui na gaeng e, kum kani de twna kumna salou the. Chui khou ta salou khou, chana thiu, nangniw lungning tei alau lungning sw riu, simei biak thaeng mu alau sw o, tiki kakhanhmei khou thu ganvthau sw o. Thay makmei lat samei nunc khou rui, ai rui amei nunc khou sa puni, twna Poubauhmei rui sa e. Ginram di thaengmei nunc muang khou rui, ai rui sa puni, kumna, kum ti sini amei nunc alat nking ni tu hamh e, twna nthanmei latrik khou hylou na nai e. Se, hei rui kamei rui sa bammei thu, tau hei, mathangc ta sa da, pou kai da khou. Hei zaeng rui thay makmei lat samei hei, lwm makmei nunc khang swn chinmei tuang e. Lwmmei nunc khang hamh e, tiki ravmun dinhmei hei thu, lwm makmei nunc khang hamh e, lwmmei nunc khang e. Hei, ramh guayna kha khou nimlou tuang the. Ravmun dinhmei lat thu kum ta kai pat rui thu phuamling khou sinsw khang, Ravguangc nac nunc kak khou sinsw khang hei tuang kaipat hei tiilou tuang the. Kadat datmei lat sa anunc tang hei thu Rav ta thay makmei nunc khang na dai kage naimei, katuang pumtan, heikumhmei tei nsinloumei tuang the, lwm makmei nunc khou tu tuang the. Kumna kahu hang hylou kamei tuang tei kamei rui na tii ning singlou tuang e. Mi kiu thu Pentecost nungc pat kamei tei nthan thiak thei hylou the, phuamling kathan pat the, Ravguangc Bumaengh rui na ganv pha khat na nchui khou kailou khou pumtan naina kadat datmei tuang thiak khou kadat datmei lat sa kan the. Kaniw si bahap tuang mak ge, sa bam kamei tei. Tiki thu, saengkui khou ta bam gaymei, chu bam gaymei, Rav ta thay makmei nunc, tak pat tak gu bam gaymei nunc rui nking rap tu khou, ach, kummei tuang tha. Ach, arana puni tiki Jerusalem khou hei lat thaymei tiki, heipu tu sa zun zun ram, dilungmei nunc nunc sung si sa chuyna sa bammei chau, Galileemei nunc ram mak, angak ki ta, si, Ravguangc rui na charymei tuang sign nsinloumei tei rup rup the. Hei kiu tu tuguhmei lat sa bam khou, Ravguangc Jisu Khrista rui nang ta nzianna kau bammei, kamei hei nchumhmei Ravguangc the, nang lungning layna kakhou guang tho, ringcsuangmei panty kakhou na de twna sa bam khatni nuh the. Japanmei lat khou rui, Russiamei lat khou rui, tabui khou rui, lat ba bammei tei. Tiki thu lwmlou makmei nunc tu chulou rap tu khou tu, ach, charymei tuang de hei da, kummei tuang e, tw rap tu khou thu, Ravguangc rui na ngamv nsinlou rap tu khou thu, than bu ni the. Dinhpouc dinhpey khou ta guang sa pun the. Nang rui sa bammei tuang lat hei tabui si chau sa mbulou o, thay ni e. Hei ki tuang ai tuguhmei lat sa bam na, as, Jisu ta pan e, kamei na di the tu e, ringcsuangmei tiilou ngammei, lunglayna guang tho tu e, tabui tuang kumna sina ai ringcsuangmei lou taw nina than rap tu khou, kamei dinhpouc dinhpey rui na salou dana, si, amang kanimei bumaengh tei Ravguangc khou lou guanglou datmei tuang the. Kum twna mi tuang kaipat hei kage nai twna Ravguangc rui na tiilou puni. Ki mi tuang tiiloumei tuang anunc tang hei thu, Rav ta thay makmei nunc khang nsinlou tuang e. Ki, Ravguangc dinhmei tuang lat hei thu, aniu lwmloumei nunc kakhou piuna, aniu khat khat tei katiuna tidai thaulou khang sin bammei tuang kaipat the twmei hei, heikumna hylou the. Nzianmei nunc guay le, reyliangmei khou aniu khou nzianmei nai khou, karav rui na, Ravguangc rui na, apostle nunc khou tiiloumei tuang kaipat kaguayna ta thu maansei ganv khat khou tiilou tuang kha, ganv khat rui na kanei kathumhna khatni nuh e, khatna khatna mak khatni nuh e ki thu, Ravguangc nac khat sw kan ta aniu khang bumaengh tuang kaipat hei nai ngammei rana di the. Mi tuang kaipat hei aniu nzianmei nai rey khou mi tang ta nzianmei nai kani di thu, thay nimei tei phu pat ni pun the, tabui tuang si akhou tiilou bammei kaipat hei. Mi rana phu nai the. Kaining kaigaymei nzianmei nunc, churchmei nunc rukriang khou rui than nuh e, atuang kaipat hei, hei thau hei thei, kathay kariana, thay nina, naina, thayna, piuna, maansei khang raeng khang tidai thau khang phuamling aniu sinsw khang kage nai e twmei ta kum salou ni the. Heikumna idea na de kaganv makmei zaeng khou rui na kumna katum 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 mak kei din the. Mi hei, hei thu kanei kathumh gu nung de minna tak ki the. Tiki thu sei tuang e thu kabau khatna de, Ravguangc dinhmei rui na, tau hei lat kaza kaza, kadat datmei lat tuang ngamv sung hian e, mi ta phuamling khang gaeng e, tidai thau khang e twna saloumei tuang lat the. Chulou thayloumei guayna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu, aniu riu ta masan mei tuang thanmei lat rui na zayloumei riu swna zaylou pu di tho. Amen.